Ikiwa nimetutembelea wakati tuna shida fulani, kijana wetu amelala, sisi tulitembea naye karibu hospitali 3, but kitu tunakumbuka alituelezea kuna wakati alikuwa anakunywa maji ikakaa sasa inamnyonga. Ile mnyonga akaanza kusikia umivu kwa shingo hapa. Testi tulikuwa tumebakisha ilikuwa inaitwa biopsy, ambayo ilikuwa imebakishwa na madaktari waweze kuconfirm ni nini imeleta hiyo shingo kufura. But tukingojea ilikuwa Tuesday night ambao alituacha morning, actually Tuesday morning. Katuacha hivyo. Mwana ominto nasirete kaga osirete aralia iga Eldoret bono nainche nabora nganko minyoka erinde ntomaeta abana abwate ne familia nke torre gose ntobwaterane tobanyorere egesa ase bagocha komenya ekiagera bono isetayo. Amen. Yana kitwachira egente ekene giatorenta iga nokorenta amabati egere tumeke nyomba emambia emeroberio yokomwania manya gochaka iga amabati aikire narayo muraba bagoikia raende timo baise gokumia ngo basabira nde timo baise gokumia jogo na endugu yao yo ontebia kaba ni maite my brother Albert yaiga na very supportive na ndo no mwangale so korwe report igo nje ngo basabira oboremu na ende mbasabira maya familia yanke ebwate michando kabagocha na ende basupport timo baise ko batiga obanta na sama kongwa manene bakuru obotaka no bonge moroje sikali esto kwerigeria twabera abanyamwaka kolende nyasaye nagwate miroberi yae inubono rema na ende miroberi tigegende buya nyasaba bwatisie goika twaye kodre nje na intuma ito tukinete sobo ko ngobonge imoma iti mintari enyomberi obonyansi arenge gotwa bono gose ni mayete ngana be binde bikorema na ende karomora bake abaibori bago strain abandi batabwati nguru na ende bone manya ko bawasi kero konyora ngaba basireire igo ekaro na konyire na bonko ngambia ekiagara nincha abantu bankonyire goikaga gatingi getinje bweka muma ito botaka bwarenge mintari igo ni understand timono na kie kogera nga ya egacha ko bembwa yane ekiagara ninche singwetera ondo bekiro koboka aria ndo bono twale ko listo ko liemesi abusa bono ibona yenga kiekire yokoirania bono sema kongwale actually una tokurkurmata ne nyombe nde twarure kwa gachiro mongnonde osirete umuchukoro yasirete batabwati nyomba tari to karabo asengencho togwanja lakini asengenja makongwa gotobetereri ande togendere gwanchana kimoko nyoro ndimo go support ase binyoro mu support ekiagera ke ya monaike sago tokonya asante ndwanyoro bokong mwana ominto mokogoti ya karwara ndwanyoro muntu gutusira na gutubwatsi agacha agatunyora bono gutunyora tugachaga iga tugacha kuburi ntunyora ase turabe ko mubire kiagera ase kemira kikugusito gutindeka muntu siko bagatwanjira bagatwasa batwasa bono ntubwati mete ntubwati mabati igo twasororire igo twaetire bisieri igo mpaka twachire konyora omuntu otokonyire mete meke igo lakini nturanyora mabati na misumari kogani gwitu twari gusaba nga turanyora yo gutokonya na beko babuya muntu atokonya mabati ne misumari agara tukurura umuchando oyo kiaro mubiri ugakarata ambense mu yanaruko ndio ngoro kumere mwana muswati ominto ndaga mutokonya mujana ndubata ya mabati otokonya nenda manya kuba kukore gasi yose mumuro minto mukogoti akoro kunga Samuel nyagwenja mugaka twaitirese county ye chinse mao aseli tukolia lero asinginjo gokonyana korora makongwa ba minto babwate na kuba support ona kerona kirwe siminga umuchando nore gaiga oyo mintasirete tabwati omochie anche narengera ngana bongo etaiga irinde tonyale gosanga na inwe torrengo ngambo kongukibororo bona natebigwa mabati aga nirigaiga gukore nyombeye ngo tigatore chibesecho mambi mogora mabati moyebeke chionsi alafu korugabo egari nere twatoma ekoiro mobere kenguso mambia mogoroba akoira na mocho motete bindi motagete kole nto mobere nya kole naroko no menyete naroko
na inde tiri mukigocha bare ntro mubere inu bono mubange muna moko mwenye bia mono timbwati mang'ana mange no kubaganiria amaya na kubata ipole ase emechando emenge mubwate kero muri na babebe tiganya sanyare kubaremia ntubono twakorera emirimo yaito naende tigatwirana gocha shughuli chinde ase tukarero bia mono nyasaba nakina nakera abasani abane kara bare gweta nabatei noe mwa planet ya in fact ni ba planet gocha etera mororo bokongoro na mwacha mugaso bono ko bani nkoro mochoyo twago kire mono pakanyuta tama bono libreria soire na ntu twabira abantu ndo ne omuntu bwa abantu okonya